Kue Talam, Kileong. Enak tuh. Bareng Poromla. Waduh. Waalaikumsalam, Sobat Kamila. Woi, cakep. Cakep banget. Itu dari mana itu pantun itu? Biasa, ini romannya ganteng banget Kileong nih. Biasanya Wah. Orang mulu ini. Iya, sekali ganteng nggak apa-apa. Oh, masalah, masalah. Nanti biar netizen pada lirik. Oh, bener, bener. Bisa. Netizen apa deterjen? Ya, rinso kali. Ini gini nih bang. Apa itu dia? Ini kayaknya sore begini nih enak mah nih. Kita itu bang dengerin musik. Oh, bukan main. Ini dari tadi duduk sambil nontonin Kamila. Ini kita. Oh, beres. Ya, kalau dikit-dikit mah bisa, banyak sih enggak. Coba mainin. Ini romannya lagi senang apa lagi? Ya. Gimana ini? Namanya main gitar udah seneng aja bang. Ya, berarti kalau lagi senang lagunya apaan nih? Rana Duka. Lah, gimana urusannya sih? Lagi senang lagunya Rana Duka. Habis sama Rana berduka, ntar kita senang lagi. Oh, gitu maksudnya. Boleh. Muter, dunia kan muter. Bisa, jadi Kadang kalau- yang sadar. Boleh nggak bang? Apaan? Minta lagu. Oh, boleh aja. Lagu itu biasa. Melayu, Apaan nih? Melayu Malaysia. Waduh. Neng Rindiani. Wah. Lagu ada kisah apa Enggak gimana? ada. Kisah mah biasa, bekas pacar. Ya udah. Sekarang jadi bini. Kira yang nyanyi ya. Jadi beres. Udah nih. Siap nih. Iya. Iya. Ayo. Lo tuh. Ya, mulai. Pernahkah aku sakiti hatimu ataukah prasangka membuatkan cintaku lepas semuanya. Paksa amat lagunya. Rapnya aja udah langsung rapnya. Rapnya Kileong, ayo. Gitu. Serius dong mainnya. Iya. Rindiani, kekasihku sayang, jangan pergi dari sisiku. Rindiani, hati sayang, maafkanlah dia bersalah. Maafkanlah dia ku bersalah. Cakep. Bukan main suaranya. Bos. Ini ngomong-ngomong, pada kemana ini sore ini sepi banget ini? Hanya. Minum, minum, minum. Minum. Nggak tegang kan? Nggak tegang banget kan deh. Saya perhatiin bolak-balik bau gituan mulu dari mana itu, apaan itu? Petalam jangan-jangan. Kenapa? Takutnya tuh ada yang denger. Oh gitu. Iya. Emang itu apaan gitu? Iya, ada orang nggak? Ya ngintip dulu, ngintip dah, ngintip. Ngumpet dulu. Apaan sih itu? Takut ada yang lihat tar. Iya apaan dulu? Ada orang Ada. Aman dah baunya dah. Ngomong dulu. Ini ntar ada yang lihat enggak? Aman dah pokoknya ada orang. Enggak, ntar ada yang lihat lagi. Lihat lagi dulu, lihat lagi nih. Kagak. Sang belakang ya. Aman ada pokoknya. Aman, aman deh. Aman. Iya. Sini dah. Aman kira. Buset. Itu pohon apa orang juga? Ya, lagi viral. Ya, ada bolong. Main itu. Ini. Coba mana? Kaget ya? Bohong apa beneran ini? Kaget lagi kita. Bener. Leong. Daun. Buset, luar biasa ini. Wangi baunya. Luar biasa. Wangi. Aduh, sewangi orangnya. Ini kita cak dua aja. Bisnisnya ada aja dia. Dua aja kita yang bisa dua. Oh, beres. Biarin yang lain mah. Kita tahu ini. Iya, siap. Coba dong, keluarin. Keluarin. Iya. Hitung, hitung. Satu. Yang adil baginya. Oh, beres cuma. Bisa kagak ngitungnya? Gini itu, yang kayak di bank itu, pakai ludah. Iya, airin. Pinjam. Airin. Gede. Iya. Oh, kulit saya Ini gede. keburu imsak ini mah. Aduh. Yang enak buat apaan ya? Enak. Menurut anda buat apaan yang enak? Buat channel Alkamila, beli properti, apa kita buat jalan-jalan, kita poya-poya. Oh iya Apa dong. buat kawin lagi? Berani kawin lagi. Ya, diteleponin aja udah lingsatan ntar. Ini aja, Kileong. Betul. Ini si Paro, ya kan? Iya. Kita buat Alkamila channel aja. Wih, cakep itu. Satu buat beli properti, Iya. ya kan? Kedua kita buat syuting sekalian jalan-jalan. Iya. Collab sama artis terkenal. Nah, boleh juga. Oi, oh, balik apa sih pada berisik banget dong tidur juga. Ini Kileong nih, suruh nyanyi-nyanyi. Mukanya senang-senang banget nih. Oh, ini. oh, biasa aja. Gue curiga nih gua nih. Sampai gerah nih. Belum, sampai. Jangan rumah ajak apa kalau senang-senang mah ini teman. Aduh. Haji dulu datang orang assalamualaikum ke. Iya, nyelonong aja. Aduh. Ngantuk banget, gua dari semalam belum tidur ini. Lu Emang dari mana? Tadi biasa lah, ada urusan. Ngopi enak banget ini. Belum ada gue yang belum nyatu nih, terus lah. Habis nyawer semalam. Jangan pakai cerita dah. Ini lu pada senang-senang banget, pada ngapain ini? Ngajak-ngajak orang gua tidur di atas orang mah. Bang. Bangunin. Yang enak ini itu burung pelatuk. Itu lagi. Kata burung pelatuk. Makan cabai. Makan Udah bentaran. Ngopi ya. Biar enak, hitungnya biar nggak salah, mata seger ntar. Yaudah. Ya, Untung lu punya gua tuh lupa. elah beres deh. Mau pakai air lagi nih kopinya nih. Pakai air boleh. Pakai air seret ntar. Beres dah. Aduh. Asik. Punya temen rese baru pilih ngomong masih Ali. Bilang susah aja. Gua disuruh-suruh. Bilang pada seneng aja. Lupa sama gua. Kopi lagi. Mana air yang lagi nih? Nah, kopi dah biarin dah. Ah. Kopi dah, biar mata juga biar seger nih. Yang penting mah dapet 5 ikat juga lumayan. Wah, kita Nyari janda. Beres. Nah. Di kopi kita ngopi lagi. Kita ngopi lagi. Udah. Tapi gua kerjain nih biar ini dan mana garam. Wah, ini kecap. Nah, gua kasih kecap. Tak rasa dia. Gua kasih kecap. Gua kasih kecap. Rasa dia. Sekali-kali gua kerjain, jangan gua mulu dikerjain. Kopi apa? Wangi juga. Spesial kopi ini. Lama gila. Yang penting mah. Iya. Yang penting mah. Si kopi kecap ayam pelung. Ini kopi multi rasa. Rasa jengkol, rasa labu. Oh, udah. Kopi apa sayur-sayuran. Spesial udah, gue jajannya kopi gua. Aduh, gede lagi. Gak beres juga punya kawan. Oh, Kalau begini nih kalau belum mati jadi kumpulin dulu. Udah mantep lah. Mana gelasnya lucu bener lagi. Coba. Enak. Jajanin kopi. Uyuk-uyuk pada bunyi. Jajanin gua kopi. Ayam jatuh pas kakinya. Habis. Buset diserang orang. Minum lah, minum kopi dulu lah. Itu udah dihitung gitu. Minum. Buset nih, asin banget lu piring. Lu piring dah. Kamu lu mau kali karyawan lu, coba. Ini pakai garam kali ya. Gua ya tuh. Buset lu piring. Enak banget lu bercanda aja lu sama gua. Buset, ini dikerjain lo sama dia. Kagak ya lo, kopi mahal sih ini kopi. Taruh kopi lu nih. Makanya dari seberang. Apa pengen kawin lagi? Itu upilnya. Ya, jangan-jangan mau kawin lagi dia. Bisa gitu. Gua lah. Tenang aja, Pak. Ya, hitung. Lu punya mulu 5 ekor gua mati Nah, lincak rata. Ntar malam gua mau begadang lagi. Lincak rata. Begadang dulu. Bang, niup peluit di atas kop aja, niupnya di atas atap. Biar duit aja lu ketap. Buset. Alah, kali. Ya. Lincak rata ya. Ini ada, ya adil baginya. Ya, Berapa ini? ya, pokoknya. Sikutnya berapa itu? Sikutnya itu. Kangkung. Sikut ya. Jadi berapa duit? Bang, 2. Lah gua mana? Sabar. Kalau sabar disayang sama Tuhan. Bagi 3. Coba. Turutin bos aja dulu. Masa lu kemarin ke sono lo guanya kapan ini? Ntar dulu. Nah, ini gua masih. Tak gua 3 lagi. Tenang aja. Gua akan lompat lu. Nah, ini orang tidur jauh dari rezeki. Nah. Yang bener apa ini? Masa duit lu pada se Jadi Allah, itu tambahin satu. Tambahin lu, tambahin. Tuh, udah tambah 3. Udah berjalan kita tanggung kalau begini ngeri pada murah dong ya tuh yang dikit sama enak. Buat jadi cilok sama. Tambahin, hitung. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. 5 lu. Nah, ini 1, 2, 3. Kebanyakan lu. Bayaran ini 5. Lu berapa lu coba? Sama, lu udah berapa? 5, 1. Nih, dapetin 1. Oh. 2, 2, 3, 3, tuh. 4. 4. Ini 5 bayaran itu. 2, 3, 4, 5. Nah, bener ya? Ya udah. Aja rezekinya segitu. Udah, itu banyak. Tapi lu tebel ininya tuh, satunya. Sama aja udah. Iya, bayangan itu 5, ini 4. Tapi kok gua tipis banget gini tuh. Ya, apa cetakannya beda? Gimana ini? Udah. Muntah tuh emang. Makasih dulu sama bos Teong nih. Kemana? Ini dulu jangan buat nyawer lagi. Udah malu nyawer mulu sih. Penasaran 1, 2, 3, 4, 5. Lu tadi 4 ya? 1, 2, 3, 4. Ya banyakan itu 5. Oh, gila tuh berarti ya. Nah, iya biarin. Apa gua balikin lagi Enggak usah, Ikhlas, ikhlas, Redo. Ikhlas udah. Udah simpen. Bentar, ada yang lain enak. Iya, tenang lah. Iya, udah enak itu udah banyak. Ngopi lu, ngopi. Ntar kalau ada job lagi. Iya. Selalu Job banyak ya, mah. Nih ngomong-ngomong nih, channel kita nih lagi berkembang nih. Nah, iya. Oh iya tuh ngomongin tentang apa tuh. Jadi ya kita sih minta nih berharap semua rekan-rekan Ya, biar lebih semangat lagi. Iya dong harus. Iya. Biar sukses. Biar tambah gacor. Ngomong-ngomong itu video gua tuh yang bang tuh yang duit duit. Oh, mantap. Luar biasa. Gua malu-malu dikit itu lah. Pakainya pada sobek-sobek begitu tuh. Apa udah bagus itu. Ya, itu orang nyangkanya udah wah ini orang ganteng nih. Mana baju apa juga mantap. Mana buat 12.000. Kalau mah yang kayak di TV buat tuh gitu. 20 juta, 20 juta, 20 juta. Belanjanya enak semangat. Lah emang kemarin semangat 12.000 dia kerupuk ah. Parah, itu sedihnya di situ, benar nggak? Tapi waktunya sih bagus. Susah-susah dahulu. Iya benar. Kalau senang-senang kemudian. Gitu kita bisa berkreasi dan juga menghibur. Menghibur. Betul. Ngomong-ngomong nih. Itu ngomong-ngomong yang jadi itunya siapa? Bang Kejut. No, dia no. Gile ong, parah banget mana gua diketawain aja itu. Makanya, Bang, Mpok Kejutnya udah nggak ada. Iya, Mpok Kejut kemana? Kemana tuh ya? Gimana kabarnya? Makanya itu. Sehat aja. Udah kangen dulu. Bang dulu udah bersalam. Jadi dari sono janda Singapura. Astagfirullah. Iya, kemarin tuh komen ada dia. Apaan dia nih? Ya, salam ya buat Bang Dulo ganteng. Wah, udah biasa ini mah, udah biasa gua nggak kaget yang udah gitu mah. Iya, udah ganteng, udah keren, ah, udah biasa ini mah, apalagi yang jelek banyak banget yang bilang. Ini ngomong-ngomong komen kejadian lucu-lucu nih dari Alhamdulillah. Nah, sekarang Kileong ada nggak nih? Video mana nih? Ntar kita lihat di sini nih sekalian. Ya, coba aja dilihat. Coba ya Kileong itu. Apa yang mau dilihat videonya nih? Yang menurut lucu Ya, nih Kileong nih. Yang kalau sih burung. Burung. Iya, yang burung. Judulnya burungnya keder. Iya. Ntar coba. Oh, yang burung gua dijual sama dia no, Kileong. Iya. Iya. Pantesan burung gua 3 hari gua tungguin nggak pulang-pulang. Oh, buset. Nih lihat nih. Coba lihat. Kita lihat komennya di sini. Tadi banyak gitu yang komen itu. Komennya, wah luar biasa ada. Iya. Oh, burung 1M coba itu, burung 1M. Kita beliin tahu berapa truk? Buset. Dijualnya berapa itu? Hah? Dijualnya? Dijual 50.000, tuh mampus itu orang itu. Si Gagu tuh sama si Gale. Si burung 1M dijual. Wah, ini dari Gale Carol. Wah, ini Gale Carol. Dia bacain. Orang mana itu dia? Bang Dulo, I love you. Wah. Ini Gale cewek apa tuh yang pakai I love you? Orang mana itu? Gale Carol. Bawa motor gede, sama motor pink kayaknya. Wah, kayaknya orang punya nama ini mah. Aduh, motornya gede banget sih. Ini dari Rahma. Nah, dari Rahma Kalila. Apa tuh Rahma? Burung dara, burung merpati katanya. Cuma Bang Sandi yang selalu dinanti. Wah, gila. Emang lu bayar utang kali ini, gue no. Aduh, parah yang Sandi ini. Mana lagi kayak gitu? Kita lihat lagi. Bah, yang seru-seru. Dari Nah, Roni ya. Kileong lo. Kineong itu, Kineong. Oh, Kineong, oh, salah. Jangan nyanyi nih. Saking terpesona dia, Ini jempol semua. Apa jempol gak gede ya? Iya, Jadi. Penggambaran lucu-lucu. Coba. Wayan official. Bali, orang Bali. Cang dulu keren banget Win actingnya. Makasih Wayan. Wah, Wayan ini orang Bali apa orang? Orang Bali biasanya Wayan. Kalau Wayan golek. Sono. Ngalu gitu. Nah, kita cari nih. Ntar komen-komen yang menarik boleh kita kasih hadiah. Iya, boleh. Makanya jangan komen terus. Subscribe. Pantengin terus ya. Oh, Alhamdulillah. terus itu. Cakep. Siapa mana lagi? Video-video lain lagi. Mana ya? Ini lagi nih dari mana tuh? Mana ini? Surti katanya. Surti. Kileong. Wah, ini yang sukses. namanya pacar si Tejo. Iya, Surti. Sawah dong. Nih, Kileong ya kan. Iya. Kileong kalau udah sukses jangan kawin lagi. Cakep. Cakep itu pesannya, cakep, cakep pesannya. Jadi ngingetin juga. Ada bikin gua tahu lu. Tuh. Mau kawin lagi. Ya, hapus aja bae. Bisa pulang kagak dikunciin dan lu dikunciin pintu pulang Oh, ini. dari Roni Hasbi gua. Roni Hasbi. Jawa kayaknya. Burung gacor punya Cileong katanya. Oh. Mantap. Roni Hasbi. Oh, ini ya kalau kita lihat lagi di sini nih, kita lihat adalah uang kejut, oke? Nah, Oh. Nah. Uang kejut, duit kejut. Iya, jangan lama-lama tapi ini telnya. Sedih gua ngeliatnya. Iya, tenang aja, Bu. Itu baju robek-robek begitu. Bener-bener itu. Totalitas. Oh, bukan main nih. Tapi semangat. Cakep. Nih, kita lihat nih komen-komennya. Ya. Waduh, dari Winda Octavia. Winda Octavia. Rumahnya kenal itu. Wow, artis Katanya artis mahal. Bang Haji dulu. Wih, wow, luar biasa. Terima kasih Winda. Cakep. Terima kasih semangatnya. Siapa lagi kita lihat nih? Katanya Karel Alfatsah 5 tahun nggak makan kerupuk katanya. Haji dulu buset. Parah dah. Wah, Karel kayaknya aktif juga nih dia nih. Ya, aku main terus nih. Penggemar berat, Penggemar setia dia. Dia. berat. Iya dong. Ada lagi dari Juan Jono. Bang Haji dulu orang mana ya? Kayaknya bocor alis. Banyak kali bocor. Kalau bawa sila ini udah bocor alis. Minum aja susah, minum aja susah. Iya, minum aja susah. Iya. Tuh, Pak. Pokoknya di antara itu video di antara menjiwai atau Sakit jiwa. bukan dari ini Pak, di antara menjiwai emang kenyataan Pak. Iya deh. Punya bakat berarti. Bagus. Iya, pokoknya dari Sobat Kamila di rumah biar kasih masukan terus buat kita, bener nggak? Benar. Oh, Iya, iya. sekali. Tetap semangat ya. Pokoknya jangan lupa nih, sahabat Alkamila, di like, komen, dan subscribe. Jangan lupa Biar kita di- semangat ya. Share. Biar kita Betul. semangat, Ya. juga pemirsa juga nontonnya lebih semangat. Yo, lebih Ya, semangat. jadi kita sama-sama semangat. Jadi kalau kita udah lebih semangat, makin erat tali silaturahmi. Woi. Enggak, ada enggak? Dapat deh, wah. Gue mulai juga, tunggu aja tanggal mainnya, ya. Sini Cakep. ngomong-ngomong dari Bang dulu konten selanjutnya apaan nih kira-kira nih, ada masukan ke kita mau bikin apaan gitu ke di luar? Rencana pasti ada, ya. Tunggu aja tanggal mainnya, karena memang ini juga merupakan satu surprise. Dari tim Alkamila, tunggu tanggal mainnya. Pokoknya pantengin terus channel Alkamila, pasti menghibur, sukses. Ya. Amin. Gimana Amin, kita? Amin, amin. Ini tapi ada salam lagi nih buat Bang Dulo. Dari siapa tuh? Dari Arab Saudi, TKI. TKI Arab Saudi. Apaan katanya? Apa katanya? Bang Dulo aslinya ganteng Wes. Biasa. Terima kasih. Udah biasa, itu. Janda tapi ya. Jangan mau apa ya? Ya, Beri terus. semangat terus. Terus lah pokoknya. Iya. Ini kalau nonton aduh. Habis nih berantakan. Nah mungkin dari Kilaong sendiri nih atau Bang Ali, mungkin ada saran-saran apa lagi nih buat ke depan video-video kita? Ya pokoknya terutama buat kru dulu ya, kru-kru Ya. kita yang namanya channel. Ini kru apa butet nih kira-kira? Kru. Kru butet, kru butan. Hampir sama. Ini kalau ini kan kru nih. Iya, tapi enak, Tapi kopi, enak. enak. Ini kalau Kilaong krunya pahit. Waduh, sulit. Tapi kalau ada giniannya nih. Wah, itu pasti deh semangat itu. Terus, ya pokoknya buat Alkamila Channel, kita semangat terus nih, kan jangan pantang menyerah. Cakep. Ini enggak? Ya, Harus. buat Sobat Kamila di rumah ya, pokoknya jangan bosan-bosan dan nontonin kita ini kan. Iya. Nontonin terus. Konten Apa ada, yang kepo? iya ada konten-konten lain saya tahu Ya. kan bisa duet sama inian. Boleh. Iya boleh sama Raffi Ahmad, Baim Mantep, Wong, mantep gitu itu. kan. Enak. Sama siapa lagi? Atta Halilintar. Atta Halilintar, Kang Gledek. Bang, Bang, ada pantun nih. Apaan tuh? Elah, nasi aron. Nasi belum matang nggak disebut aron. Mengapa? Kalau Nasi dimakan, habis. dimakan bisa sakit. Ah. Itu kalau diperhatiin, Bang Dulo mirip artis bintang sinetron. Selalu mak bayi bong mah beda-beda dikit. Oh, iya. Alhamdulillah Channel, dimanapun kalian berada, kami mengundurkan diri, pamit diri. Jangan lupa sekali lagi subscribe, like, and comment, ya. Ya, boleh. Ya, ya. Share jangan lupa. Pengen itu aja sih. Kita di sini cuman bercanda gitu kan, niatnya cuma menghibur. Pokoknya pantengin terus konten kami yang menarik. Siap. Tunggu video-video selanjutnya. Konten-konten berikutnya. Berikutnya. Kami pamit undur diri dari Kampung Bila Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Channel Semangat dan sukses.